Fáilte go Féile Iarthar Bhéal Feirste ar líne. Ceacht 3, Lesson 3. Áit chónaí. Where I live. Cá bhfuil tú i do chónaí? Where do you live? Cá bhfuil tú i do chónaí? Cá bhfuil tú i do chónaí? Tá mé i mo chónaí i mBéal Feirste. Tá mé i mo chónaí i mBéal Feirste. Tá mé i mo chónaí i nDoire. Doire? Derry? Tá mé i mo chónaí i nDoire. I live in Derry. Tá mé i mo chónaí i gContae Ard Mhacha. In County Armagh. Tá mé i mo chónaí i gContae an Dúin, in County Down. Tá mé i mo chónaí i gContae Fhear Manach, I live in Fermanagh. Tá mé i mo chónaí i gContae Shligigh, I live in County Sligo. Tá mé i mo chónaí le mo bhean, with my wife, le mo bhean, agus leis na páistí. Beirt. Tá mé i mo chónaí le mo bhean, I live with my wife, agus beirt pháiste, beirt pháiste. Cá bhfuil tú i do chónaí? Where do you live? Cá bhfuil sí ina cónaí? Where does she live? Cá bhfuil sé ina chónaí? Where does he live? Níl a fhios agam. Níl a fhios agam. Níl a fhios agam cá bhfuil sé ina chónaí. Níl a fhios agam cá bhfuil sí ina cónaí. Níl a fhios agam cá bhfuil tú i do chónaí. I don't know where you live. Níl a fhios agam cá bhfuil tú i do chónaí. Níl a fhios agam cá bhfuil sé ina chónaí. Níl a fhios agam cá bhfuil sé ina chónaí. I don't know where he lives. So, cá bhfuil tú i do chónaí? Where do you live? Tá mé i mo chónaí i mBéal Feirste, in Belfast. Tá mé i mo chónaí i Lios na gCearrbhach, I live in Lisburn. Tá mé i mo chónaí ar an Trá Ghearr, I live in the Short Strand. Tá mé i mo chónaí ar Bhóthar na bhFál, I live on the Falls Road. Tá mé i mo chónaí i nDoire, in Derry. If a place name in Irish begins with an, for example, an Ómaigh, Omagh, you would say in Irish, Tá mé i mo chónaí, I live, tá mé i mo chónaí ar an Ómaigh, I live in Omagh. An Bun Beag, tá mé i mo chónaí ar an Bhun Bheag, I live in Bunbeg. Ach, but, i nDoire, in Derry, i mBéal Feirste, in Belfast, in Ard Mhacha, in Armagh, i Lios na Scéithe, in Lisnaskea. Tá mé i mo chónaí in Éirinn. Tá mé i mo chónaí in Éirinn. I live in Ireland. Tá mé i mo chónaí sa sa Bhreatain Bheag. Tá mé i mo chónaí sa Bhreatain Bheag. I live in Wales. Tá mé i mo chónaí i Sasain. I live in England. Tá mé i mo chónaí in Albain. I live in Scotland. Tá mé i mo chónaí i mBéal Feirste. Go raibh maith agaibh. Slán.